Oke guys, akhirnya kita sudah sampai di tempat ya guys ya. Ini dia areal kita yang akan rencana kita mikat. Kita masih tetap bersama dengan Bang Adi nih guys. Halo Bang Adi. Kita mikat ya Bang ya. Ini kita mikat di areal kebun sai berlian guys. Kebun sai berlian. Kita akan coba dulu di daerah sini guys. Mana tahu kita bisa poinnya guys ya. Ini dia lokasinya ya. Oke guys, ini dia teman kita Bang Adi. Kita lagi mencari lapak guys ya. Dan di saat kita mencari lapak guys, nampaknya pemanen di daerah sini guys. Ini dia Bang, kita lewat. Oke guys, ini dia lokasi kita. Semoga kita bisa tapau ya guys ya. Oke guys, kita akan coba untuk mikat di daerah sini guys ya. Ini dia lokasi guys. Kita akan coba bersama dengan teman kita ya. Semoga kita bisa sukses. Oke, thank you guys. Oke, selamat sore guys, selamat jumpa lagi di channel kita pemikat tekukur Jackpass 74 guys ya. Di sore hari ini kita mikat tekukur. Semoga kita bisa poin di sore ini guys. Pikat kita si bijak sudah kita turunkan dan racik juga sudah kita pasang. Kita tinggal nunggu permainannya aja. Semoga kita bisa poin. Oke, let's go guys.
guys, kita poin ya guys ya. Terima kasih bijak. Kita poinnya bijak ya. Jadi kau nampak tulang bikin semua ya. Itu. Oke, ini dia guys poin kita. Penguku bersuara ngerok ya guys ya. Oke guys, ini dia poin kita di sore hari ini guys. Oke, kaki kiri kanan kena ya guys ya. Ini dia guys poin kita di sore hari ini. Nampak tulang bikin semua. Sampai. Ini poin kita di sore hari ini guys. Suara ngorok dan penguku guys. Mantap guys. Pengantar nyampe ya guys ya. Pengantar nyampe, suara ngorok dan penguku. Ini dia guys. Ini dia poin kita di sore hari ini. Suara pengorok dan penguku guys. Mantap. Ini dia lokasinya. Lokasi kita di sore hari ini guys ya. Di pinggir jalan dan dekat lintas ya guys. Sini kau bang. Ini dia teman kita di sore hari ini guys, ponakan kita. Oke bang, halo bang. Halo. Dia ponakan kita guys ya. Ponakan kita pingin bersama dengan kita di sore hari ini, oke. Dan ini dia pikat kita si bijak. Oke, terima kasih bijak. Kita bisa poin. Ayo bijak. Oke, ini dia guys poin kita bersama dengan ponakan kita ya. Oke, mantap bang. Mantap. Tangannya mantap bang. Oke, thank you guys.